bikin kolam lele dari kulkas bekas. Emang bisa? Tentunya bisa dong. Nah, teman-teman, kebetulan di sini tuh ada kulkas jelek ya. Enggak deng, ini ada kulkas yang zaman dulu udah nggak kepake ya, jadi rongsok ya. Daripada rongsok nanti hari ini sama Pak Kira mau dibongkar buat tempat kolam lelenya. Jadi kita baru mau habis menggotong nih, keluarin isian si kulkasnya buat rumahnya lele. Oke. Nanti jangan lupa lihat postingan berikutnya ya buat bikin kolam